Helen's van has been stolen. Mae fan Helen wedi cael ei dwyn. Mae fan Helen wedi cael ei dwyn. Mae fan Helen wedi cael ei dwyn. How many of them will be there? Faint ohonyn nhw fydd yna? Faint ohonyn nhw fydd yna? Faint ohonyn nhw fydd yna? Go to the vet and ask him. Cer at y milfeddyg a gofyn iddo fo. Cer at y milfeddyg a gofyn iddo fo. Cer at y milfeddyg a gofyn iddo fo. Have you been vaccinated? Wyt ti wedi cael dy frechu? Wyt ti wedi cael dy frechu? Wyt ti wedi cael dy frechu? Are they the ones who will be singing? No. Nhw fydd yn canu. Naci. Nhw fydd yn canu. Naci. Nhw fydd yn canu. Naci. Don't move the chair. I'll do it now. Paid symud y gadair, na i wneud o rwan. Paid symud y gadair, na i wneud o rwan. Paid symud y gadair, na i wneud o rwan. I know that there is a shark in the water. Dwi'n gwybod bod 'na siarc yn y dŵr. Dwi'n gwybod bod 'na siarc yn y dŵr. Dwi'n gwybod bod 'na siarc yn y dŵr. Where is the money kept? Lle mae'r pres yn cael ei gadw? Lle mae'r pres yn cael ei gadw? Lle mae'r pres yn cael ei gadw? What should we do regarding the dog? Be ddylen ni wneud ynglŷn â'r ci? Be ddylen ni wneud ynglŷn â'r ci? Be ddylen ni wneud ynglŷn â'r ci? I don't think that she is ready. Dwi ddim yn meddwl bod hi'n barod. Dwi ddim yn meddwl bod hi'n barod. Dwi ddim yn meddwl bo' hi'n barod. You are the one who is sulking. Ti sy'n pwdu. Ti sy'n pwdu. Ti sy'n pwdu. Where will the film be filmed? Lle fydd y ffilm yn cael ei ffilmio? Lle fydd y ffilm yn cael ei ffilmio? Lle fydd y ffilm yn cael ei ffilmio? They believe that Gali's dog is in Rwanda. Maen nhw'n credu bod ci Gali yn Rwanda. Maen nhw'n credu bod ci Gali yn Rwanda. Maen nhw'n credu bod ci Gali yn Rwanda. Do you dream of her sometimes? Yes, every night. Wyt ti'n breuddwydio amdani hi weithiau? Ydw, bob nos. Wyt ti'n breuddwydio amdani hi weithiau? Ydw, bob nos. Wyt ti'n breuddwydio amdani hi weithiau? Ydw, bob nos. This room is bigger than the other. Mae'r stafell yma yn fwy na'r llall. Mae'r stafell yma yn fwy na'r llall. Mae'r stafell yma yn fwy na'r llall. I know a cucumber that is afraid of cats. Dwi'n nabod ciwcymbyr sy'n ofni cathod. Dwi'n nabod ciwcymbyr sy'n ofni cathod. Dwi'n nabod ciwcymbyr sy'n ofni cathod. They won't shoot. Maen nhw ddim saethu. Maen nhw ddim saethu. Maen nhw ddim saethu. I wouldn't have been able to solve the problem without her. Faswn i ddim wedi gallu datrys y broblem hebddi hi. Faswn i ddim wedi gallu datrys y broblem hebddi hi. Faswn i ddim wedi gallu datrys y broblem hebddi hi. When will the thieves be caught? Pryd fydd y lladron yn cael eu dal? Pryd fydd y lladron yn cael eu dal? Pryd fydd y lladron yn cael eu dal? Tell him to bring his dog. Dwedwch wrtho fo am ddod â'i gi. Dwedwch wrtho fo am ddod â'i gi. Dwedwch wrtho fo am ddod â'i gi. There is someone staring at me in the mirror, and I don't like that. Mae 'na rywun yn syllu arna i yn y drych a dwi'm yn licio hynna. Mae 'na rywun yn syllu arna i yn y drych a dwi'm yn licio hynna. Mae 'na rywun yn syllu arna i yn y drych a dwi'm yn licio hynna. I hope that it will be fine tomorrow. Speaking about the weather. Gobeithio bydd hi'n braf fory. Gobeithio bydd hi'n braf fory. Gobeithio bydd hi'n braf fory. Has the letter been translated yet? Ydy'r llythyr wedi cael ei gyfieithu eto? Ydy'r llythyr wedi cael ei gyfieithu eto? Ydy'r llythyr wedi cael ei gyfieithu eto? No one believes that I can fly. Does neb yn credu bo fi'n gallu hedfan. Does neb yn credu bo fi'n gallu hedfan. Does neb yn credu bo fi'n gallu hedfan. Would I be more intelligent if I had two heads? Faswn i'n fwy peniog tasa gen i ddau ben. Faswn i'n fwy peniog tasa gen i ddau ben. Faswn i'n fwy peniog tasa gen i ddau ben. It was in Egypt that I was born. Yn yr Aifft ges i ngeni. Yn yr Aifft ges i ngeni. Yn yr Aifft ges i ngeni. It wasn't in Egypt that I was born. Dim yn yr Aifft ges i ngeni. Dim yn yr Aifft ges i ngeni. Dim yn yr Aifft ges i ngeni. Do you want to speak to someone that speaks Welsh? Dach chi isio siarad â rhywun sy'n siarad Cymraeg? Dach chi isio siarad â rhywun sy'n siarad Cymraeg? Dach chi isio siarad â rhywun sy'n siarad Cymraeg? I don't want to be disappointed. Dwi ddim eisiau cael 'yn siomi. Dwi ddim eisiau cael 'yn siomi. Dwi ddim eisiau cael 'yn siomi. How expensive is the food? I have heard that it is very expensive. No, it's not as expensive as that. Pa mor ddrud ydy'r bwyd? Dwi wedi clywed bod o'n ddrud iawn. Nagdi, dydy o ddim mor ddrud â hynny. Pa mor ddrud ydy'r bwyd? Dwi wedi clywed bod o'n ddrud iawn. Nagdi, dydy o ddim mor ddrud â hynny. Pa mor ddrud ydy'r bwyd? Dwi wedi clywed bod o'n ddrud iawn. Nagdi, dydy o ddim mor ddrud â hynny. He should be imprisoned. Ddylai fo gael ei garcharu. Ddylai fo gael ei garcharu. Ddylai fo gael ei garcharu. Don't go through it. Paid â mynd drwyddi hi. Paid â mynd drwyddi hi. Paid â mynd drwyddi hi. And how about the other boxes? Is there something dangerous in 'em as well? No. A be am y bocsys eraill? Oes yna rhywbeth peryglus ynddyn nhw hefyd? Nag oes. A be am y bocsys eraill? Oes yna rhywbeth peryglus ynddyn nhw hefyd? Nag oes. A be am y bocsys eraill? Oes yna rhywbeth peryglus ynddyn nhw hefyd? Nag oes. He says that the line is busy. Mae o'n dweud bod y lein yn brysur. Mae o'n dweud bod y lein yn brysur. Mae o'n dweud bod y lein yn brysur. It was Lee Manjaro's dog that was barking, not Logram's dog. Ci Limanjaro oedd yn cyfarth, dim cilogram. Ci Limanjaro oedd yn cyfarth, dim cilogram. Ci Limanjaro oedd yn cyfarth, dim cilogram. I know that you know. Dwi'n gwybod bod ti'n gwybod. Dwi'n gwybod bod ti'n gwybod. Dwi'n gwybod bod ti'n gwybod. I thought Toom's car was in Sudan. O'n i'n meddwl bod car Twm yn Swdan. O'n i'n meddwl bod car Twm yn Swdan. O'n i'n meddwl bod car Twm yn Swdan. It was Shadrach that broke the window. Siadrach dorrodd y ffenest. Siadrach dorrodd y ffenest. Siadrach dorrodd y ffenest. They are the ones who will have to decide. With strong emphasis on the subject. Y nhw fydd yn gorfod penderfynu. Y nhw fydd yn gorfod penderfynu. Y nhw fydd yn gorfod penderfynu.